des sales gauchistes, des sales gauchistes, c'est ça qu'on a comme immigration française au Québec, et les droitards, moi j'en connais évidemment, il y a Sébastien Crèvecoeur, mais il y en a d'autres, que je salue hein, d'ailleurs, euh, vous vous reconnaîtrez, hein, ceux que je salue, il euh, n'y en a pas beaucoup. Hein. Regardez les élections, par exemple, euh, le résultat des élections euh, en France, c'est-à-dire les élections françaises des Français au Québec. Et euh, je pense que Jean-Luc Mélenchon, dernier présidentiel, est arrivé en deuxième place après Macron. Marine Le Pen était comme cinquième. Et Fillon était euh, troisième ou quatrième, un truc du genre. C'était Mélen Macron Mélenchon. On a des sales gauchistes! Euh, mais c'est parce que c'est ce qu'on attire aussi. Est un, on, est un, on est un peu responsable de ça. Donc, quand ils repartent, hein, quand les Français partent, s'ils ne s'installent pas ici, ça ne nous dérange pas. Hein, ils peuvent repartir, les gauchistes. On va garder les gars de droite. Euh, donc, euh, c'est vrai que les Français, c'est bon, une oh. catastrophe. Enfin, combien de fois on a vu Moi, j'ai vu ça, je me promène des fois. Les Français, euh, ils parlent entre eux, puis avec leur accent français dégueulasse en anglais, ils parlent en anglais à leur enfant. ⁇ Would you like to uh, know de Strawberry ?⁇ C'est dégueulasse, quoi. Ils viennent à Montréal, puis ils apprennent l'anglais à leur enfant, ils viennent nous angliciser. C'est dingue, ça. Les gars, on est en lutte nationale pour la race française d'Amérique depuis quatre siècles. On n'est pas là pour que vous veniez nous angliciser, bordel de chiasse Et nous, qu'est-ce qu'on est On est la race française en Amérique. On résiste depuis quatre siècles, et c'est certainement pas pour se faire baiser la gueule par des sales gauchistes français qui viennent nous casser les couilles en voulant vivre leur rêve bilingue de je ne sais trop quoi. Donc, euh, si vous voulez vivre... D'ailleurs, si vous voulez vivre votre rêve américain, allez-y aux États-Unis, hein. allez-y à New York, les Français. Allez-y oh, Zoom, zoom, zoom On y va Et sinon, à Toronto,